Engko' sabâgiyân kètab dân kaulâ onèng mangghi'in, non. Orèng rè jhing la tabun ta' aghuli. Jhing la dhâdhân ta' aghuli bâkto nyajhâ' nyabâ. La karo karè cangkem, sè jân-onjânan. Arè kenceng mata, socan orèng sè nyajhâ' nyabâ ro, kenceng ajhelling, abâlâit, mancella' ka attas. Dâ' iyâ, kan? Iyâ, bânnya' ta' bânnya'? Serrèng ta' serrèng ngatèla'? Aron can, andhâ la paddhâng èko can, Bu. Andhân la paddhâng bâdâ è olon. Dhâddhi sè mancella' ro kèng ngatèla'èn andhâ la. Amin, Allahumma. Karna mon rèng mukmin rè erron èpakalowar ka attas, mon rèng kafir èpakalowar ka bâbâ. Èbhândhingngaghi bi' olama, rèng kafir rèya ècabut nyabân, èpakalowar nyabân, bânnè ka jhâlânna, bhândhingnga padâ bân rèng rembi', èparembi' ka colo'na. Jhâ' rèng rembi' ka jhâlânna la èkapatè, serrèng èkapatè, makè ta' èkapatè la kan la ten-kèten, sossa sè rembi'â, kèng dhâri ta' empan lebur dâ' ka ana', pagghun èjâ-kajâ makè sakè'. Ta' iyâ, Bu? Ta' iyâ, Bu? Jhâ' ngoca' èngghi mon kè'-lakè'an ta' toman rembi'. Allahumma shalli ala Muhammad. فخذ بيدي إليك ومنك يا رب، يا غوث إلهي. بسم الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Tadâ' pangèran salaèn Nabi Muhammad utusan. Tadâ' sembhâ'ân. Allah, la ilaha illallah. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama wa syarrafa wa karrama wa baraka ala sayyidina wa habibina wa tabibi qulubina wa syafi'ina syafi'il mudhnibina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi wa bijahi sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, faqad qala azza min qail wa huwa asdaqul wasifin wal qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Ashabal fadilah, fadilatal mu'azzamin, ajunan sadhâjâ para seppo, para ghuru, para masyayikh, para alim, para ulama, para asatidz. Tarètan abdhina dhunnya akhèrat, ajunan anggota Majelis Ta'lim Raudatil Muta'allimin, ajunan para bapa' jhughâ ajunan para èbhu. Utamaèpon sahibal manzil, ajunan sè molja Kè Haji Abdul Hamid Busiri, sareng ajunan sadhâjâ kalowarga dhâlem, kalowarga pesantren, sè dâ' ajunan sadhâjâ abdhina sanget amolja'aghi. Fadilatal Muhtaram ajunan sè molja Kèyaè Haji Husin Jamal, dâ' ajunan abdhina jhughân sanget amolja'aghi. Seppo è dhâlem majlis Raudatil Muta'allimin, Fadilatal Akh, Fadilatal Mukarram ajunan sè molja Kè Haji Ahsan Jamal, dâ' ajunan abdhina jhughân sanget amolja'aghi. Sadhâjâ anggota pengurus Jam'iyah Majelis Ta'lim Raudatil Muta'allimin, sè jhughân dâ' ajunan sadhâjâ abdhina sanget amolja'aghi, ta' katèngghâlan enga' Bapa' Kapala Dhisa ka'dinto tempat sareng sadhâjâ jajaranèpon, dâ' ajunan sadhâjâ abdhina sanget amolja'aghi. Hadirin hadirat, ajunan jam'iyah, anggota Majelis Ta'lim Raudatil Muta'allimin, ajunan para bapa', ajunan para èbhu, dâ' ajunan sadhâjâ abdhina sanget amolja'aghi. È kasempadhân molja è sèyang arè mangkèn, ngèrèng kaulâ ajunan nambâi pojhi, nambâi pangalem sokkor kalabân areng-sareng maos kalèma alhamdulillahirabbil alamin. Tambâ'ân nè'mat sehat, tambâ'ân nè'mat sempat, ngaterraghi kaulâ ajunan dâpa' dâ' ka'dinto tempat apolong satarètanan, sabhârengan, sakanca'an, sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân. Mandhâr moghâ ka'dinto dhâddhiyâ buktè saksè bahwa kaulâ ajunan paghi' apangghi along-polong è dhâlem sowarghâ è ajunna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Shalawat asarta salam mandhâr moghâ teptep langgheng kaatora dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, bân èlanjuttaghi dâ' sadhâjâ kalowarga dhâlem, santrè morèd, sahabhâddhâ, bân èterrossaghi dâ' sadhâjâ ommaddhâ, langkong-langkong ommat sè cakang aro'-toro' parèntana, langkong-langkong ommat sè pènter ajhâuwi laranganna. Rahmaddhâ Allah, kahormadhân, kasalameddhân dhâri ajunan Allah, mandhâr moghâ èrejhekkèyaghi dâ' kaulâ ajunan bân èpadâ-padâ kana' poto kantos ka arè kèyamat angka' astantanangnga. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, kalerressan è bulân mangkèn ghi' mèlo bulân Rejjeb, bulân sè èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, akadhi sampon serrèng èkaonèngè melalui Majelis Ta'lim Raudatil Muta'allimin, è bulân Rejjeb ka'dinto bâdâ peristiwa agung sè pernah terjadi lambâ' dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, èngghi ka'dinto peristiwa Isra Mi'raj, parjhâlânanna Kanjeng Nabi Muhammad dhâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, dâri Masjidil Aqsa sampè' dâpa' dâ' ka sèttong tempat, pangkat jhâu di attasna langngè' kapèng pètto', dhâri tempat ka'dinto ka langngè' kapèng pètto', bân dhâri langngè' kapèng pètto' ka bhumè lebbi jhâu sè ka attas ètèmbhâng dhâri sè ka bâbâ dhâri langngè' kapèng pètto'. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ngèdinè dâpa' dâ' ka pangkat ka'dinto non, ka'dinto nampa'aghi, nandhâ'aghi bahwa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad palèng moljana bân èmolja'aghin, palèng otamana bân èotama'aghin makhlok kabulân Ghustè Allah. Alhamdulillah. Mandhâr moghâ kaulâ ajunan ngaollèya barokah dhâri kamolja'anna beliau. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, è dhâlem parjhâlânan peristiwa Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi Muhammad akadhi sè ampon èkaonèngè bânnya' nèngalè parkara-parkara anè sè tantona dhâddhi pabhurughân, sè tantona dhâddhi èlmo dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Abdhina lastarè ajellassaghi bahwa è ka'dissa' malem Kanjeng Nabi Muhammad mèreng bâu ro'om bân sowara sè sanget nyennengngè. Saamponna èparèksanè dâ' Malaèkat Jibril, bâun ponapa ka'dinto Jibril? Èngghi ka'dinto bâun sowarghâ la èpadâpa' dâ' ka ajunan Muhammad, ka'dinto sowarana sowarghâ jhughân la èpadâpa' dâ' ka ajunan. Torè è tempat sè molja ka'dinto tarètan kaulâ ajunan sadhâjâ anyo'on abhur maèn malala dâ' ka Ghustè Allah. Lagghu' du malem, è sa'at kaulâ ajunan berangkat kalowar dâri alam dhunnya menuju dâ' ka alam perbatasan, alam barzah, alam kobhur, mandhâr moghâ kaulâ ajunan è dâlem parjhâlânan ka'dinto èrezzekkèna ngèdhing dâ' ka bâuna sowarghâ. Amin, Allahumma. Orèng ka'dinto non mon èrezzekkèna ngèdhing dâ' ka bâuna sowarghâ, rajâ arebbhân, bahkan 100% orèng ghellâ' bhâkal èpadhâddhiyâ penduduk ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. È bilâ arebbhân èkaandi' kaulâ ajunan sè ngèdhinga dâ' ka bâuna sowarghâ, èngghi ka'dinto è bâkto sèdhâ lagghu' du malem, è sa'at kaulâ ajunan ka'dinto non berangkat ka alam kobhur nyango iman bân Islam, dhing la dâpa' dâ' alam perbatasan, alam kobhur, alam barzah, perbatasan antara alam dhunnya bân alam akhèrat, kaulâ ajunan ka'dinto èpamaso' dâ' ka daerah kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ, ca'èpon saran Kètab Sulam, jendhèlana sowarghâ la èbukka' ka kobhurra, berarti tera'an sowarghâ la èpadâpa', ro'omma sowarghâ la èpadâpa', sabâgiyân sennengnga sowarghâ la èpadâpa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Nah, para rabu sè padâ molja, sèttong olama sè asmaèpon Al-Imam Abul Azaim, ternyata non sowarghâ ka'dinto ta' cat-peccat, ta' bâl-embâl, ta' bu-ambu. Adâ' remma ca'èpon, abhur maèn mènta, nyo'on malala, adu'a dâ' ka Ghustè Allah, èpèrèng sowara sè nyaman ka'dinto bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Ternyata sowarana sowarghâ, sowarghâ asowara dâ' remma ca'èpon, "Rabbi atini bima wa'adtani." Ya Allah, bilâ anggota Raudhatul Muta'allimin sè ghus-bhâghus karo sè èpamaso'a ka dân kaulâ, ya Allah, èkowa. Amin, Allahumma. Bilâ kabulâna ajunan sè bâdâ è alam dhunnya, sè ro'-toro' parèntana ajunan, sè mampu ajhâuwi laranganna ajunan, bilâ sè èpamaso'a ka dân kaulâ, dân kaulâ ta' ampan kabhuru, dân kaulâ ta' ampan kerrong, Ghustè. Ca'èpon sowarghâ è malem ka'dinto. Apa kadhâddhiyân jârèya? Al-Imam Abul Azaim adhâbuwâghi, "Hadza syauqul jannati li ahliha." Arèya tandhâ kerrongnga sowarghâ dâri alam akhèrat, dâ' kalowarghân, dâ' ka ahlin sè bâdâ è alam dhunnya, mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ angka' tanangnga. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kanjeng Nabi Muhammad nerrossaghi parjhâlânan ka Masjidil Aqsa, dhing dâpa' ka sèttong daerah, dâpa' ka sèttong tempat, istirahat polè Kanjeng Nabi Muhammad, mèreng sabhâligghâ, Pa', Bu', bâdâ bâu bâceng abâlârungan, bâdâ sowara sanget nako'èn bân matakerjhât. Èparèksanè ka Malaèkat Jibril, "Bâuna ponapa ka'dinto Muhammad? Ma' pas bâceng kadhi ka'dinto? Bâuna ponapa ka'dinto Jibril? Ma' bâceng kadhi ka'dinto? Bân sowarana ponapa ka'dinto Jibril? Ma' nako'èn bân matakerjhât dâ' ka abdhina?" Èjâwâb, "Ka'dinto sabhâligghâ sè èadâ', Muhammad, bâuna naraka la èpadâpa' dâ' ka ajunan, ka'dinto sowarana naraka sè nako'èn ka'dinto Muhammad, ka'dinto sowarana naraka sè matakerjhât ka'dinto Muhammad." Asowara dâ' remma naraka è malem ka'dinto sè èpèyarsa bi' Kanjeng Nabi Muhammad, padâ bân sowarghâ, ta' kala dâri sowarghâ. Naraka padâ abhur maèn, mènta, nyo'on, malala, adu'a dâ' ka Ghustè Allah kalabân pamator, "Rabbi atini bima wa'adtani." Ya Allah, bilâ kabulâ-kabulâna ajunan sè kafir è alam dhunnya karo, ya Allah. Bilâ kabulâ-kabulâna ajunan sè monafèk è alam dhunnya karo, ya Allah. Bilâ kabulâ-kabulâna ajunan sè fasèk è alam dhunnya karo, ya Allah. Pasèra rèng fasèk ka'dinto, non? Al-fasiq al-kharij an hududillah. Orèng fasèk ka'dinto orèng sè kalowar dâri atoranna Allah. Apa tandhâna? Ta' atoro' parèntana Allah, ajhâuwin, arompak laranganna Allah, ta' atoro' parèntana Allah, arompak laranganna Allah. Jârèya rèng fasèk, rèng kafir, rèng monafèk, rèng fasèk. Jârèya èpakowa bi' naraka. Bilâ karo sè èpamaso'a ka dân kaulâ, ya Allah. Dân kaulâ ta' ampan kabhuru, ya Allah. Dân kaulâ ta' ampan ceremmet, ya Allah. Dân kaulâ ta' ampan bâji', ya Allah. Bânnè kerrong, tè. Dhâbuna Al-Imam Abul Azaim, mon sowarghâ ghellâ', "Hadza syauqul jannati li ahliha." Arèya man-ngomana ka Ghustè Allah, polana sowarghâ kerrong dâ' ka ahlina sè bâdâ è alam dhunnya. Arèya dâ' remma, mon naraka dâ' remma, "Thalabun nari li ahliha." Arèya ngambrin, ngantosa, ngancama, ngèncerra, ngambâ'ân naraka dâ' ka ahlina sè bâdâ è alam dhunnya. Artèna, orèng sè jhubâ' lalakonna ka Allah, jhubâ' lalakonna ka kabulâna Allah, ta' atoro' parèntana Allah, ta' ta' ajhâuwi laranganna Allah, orèng jârèya bânnè namong andi' arebbhân calaka' dhunnya akhèrat. Orèng aghi' bâdâ è alam dhunnya, norakan dâri alam akhèrat la kerrong, ngantos ta' empan ngambâ' bân kabhuru, mandhâr ta' teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Dâri duwâ' kajhâdhiyân ka'dinto bâdâ ponapa mangkèn dâri syarat-syaratta orèng iman dâ' ka Allah, ponapa sè wajib èkayakinin bi' kaulâ ajunan? Torè, "Wa yajibu ala kulli muslimin an ya'taqida bi annal jannata wan nara mawjudatanil an." Wajib atas orèng Islam lakè' bân orèng Islam binè', wajib parcajâ, wajib ayakinnaghi bahwa sowarghâ bân noraka la bâdâ, sowarghâ bân noraka la èsiyappaghi è alam akhèrat. Mandhâr moghâ kaulâ ajunan èdhâddhiyâghin orèng-orèng sè ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ kaulâ ajunan èsalamettaghin dâri ahli noraka. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ molja, akhèrra Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad mangkèn dâpa' amponan dâ' ka Masjidil Aqsa. Dhing la dâpa' ka Masjidil Aqsa è malem ka'dinto, para bapa', para èbhu, ternyata è Masjidil Aqsa ampon la rammè, Pa'. Sè ajemput, sè ngambâ', sè ngantos, sè nyambut rabun Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad. Pasèra sè ngantos ka'dinto, non? Èparabu è malem ka'dinto bi' Ghustè Allah, erroh-errohna para nabbhi, erroh-errohna para rasul. Bârâmpa nabbhi bân rasul sè èparabu, sesuai kalabân riwayat dâri Sayyidina Abu Dzarrin Al-Ghifari. Beliau pernah mèreng langsung dâri Kanjeng Nabbhi Muhammad, bahwa nabbhi bân rasul sè toman èotos ka alam dhunnya ka'dinto bânnya'an 124.000. Nah, sè 124.000 ka'dinto èparabu è malem ka'dinto dâ' ka Masjidil Aqsa untuk nyambut, untuk ngambâ', untuk ngormat, untuk amolja'aghi bân ngambri molja kalabân tapangghi kalabân Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad. Alhamdulillah. Bahkan erroh-errohna ommat-ommat sè kaadâ', sè iman dâ' ka nabbhina, sè iman dâ' ka rasulla, dâri jin bân manossa sè la matè, arè èpakalowar kabbhi, èpanyambut rabun Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad. Bahkan dâri kalangan para malaèkat, amilyaran ta' kabitong, ta' karèken, padâ nyambut kabbhi. Akhèrra è malem ka'dinto, non, terjadi salat dua raka'at berjamaah. Pasèra sè èpadhâddhi imam? Bânnè Nabbhi Adam polana sè ngadâ'ân. Bânnè Nabbhi Nuh polana sè ngadâ'ân. Bânnè Nabbhi Ibrahim polana sè seppowan. Ternyata Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad, è sa'at kajhâdhiyân Isra Mi'raj ka'dinto, usiana omorra 51. Nabbhi sè ghi' ngodâ ètonton bi' Malaèkat Jibril, èghibâ dâ' ka mihrab. Apa mihrab rèya? Tempat paimaman è dâlem Masjidil Aqsa. Ternyata sè èpadhâddhi imam Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad. Terjadi salat dua raka'at, amakmum è bingkèngnga Kanjeng Nabbhi Muhammad, para nabbhi, para rasul, ommat Islam, jin bân manossa, jhughân amakmum dâri kalangan para malaèkat. Apa artèna rèya? Malè èakonè langsung bi' para nabbhi, malè èakonè langsung bi' para rasul, malè èakonè langsung bi' ommat-ommaddhâ nabbhi sè iman dâ' ka nabbhina, ommat-ommat sè sabellunna Kanjeng Nabbhi Muhammad, jhâ' saongghuna Kanjeng Nabbhi Muhammad ka'dinto imamma, pamimpinna, ratona, katowana para nabbhi bân para rasul dhunnya akhèrat. Pala nabbhi bân rasul akatowa dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad, apa polè sè laèn? Alhamdulillah, ratona nabbhi, ratona rasul, katowana nabbhi, katowana rasul èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Kaulâ ajunan èparèngè dhâddhi ommaddhâ. Ollè barokah, mon ètanya'aghin, dimma sè palèng utama, dimma sè palèng bhâghus, dimma sè palèng molja, ommat-ommaddhâ nabbhi bân rasul, adâ' tarètan, kompak sampak para ulama, palèng utamana ommat jârèya dâri ommat-ommaddhâ nabbhi bân rasul, adâ' sè lebbi bhâghus, adâ' sè lebbi utama, adâ' sè lebbi molja ètèmbhâng dâri ommaddhâ Kanjeng Nabbhi Muhammad. Mandhâr moghâ kaulâ ajunan èdhâddhiyâghin dâri ghus-bhâghussa ommaddhâ Kanjeng Nabbhi Muhammad. Angka' tanangnga, amin Allahumma, amin Allahumma. Para rabu sè padâ molja, mangkèn Malaèkat Jibril adhâbu dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad èpakalowar dâri Masjidil Aqsa, ca'èpon saamponna bânnya' kajhâdhiyân sè terjadi, namong ka'dinto èrèngkes, para rabu sè padâ molja. Jibril adhâbu dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad, "Ya Muhammad, syarrif bi qadamaika sama kama syarrafta bihimal ard." Torè Muhammad, ca' Madhurâna, karowa ahli langngè' terro ngambriyâ barokah kalabân èrabuin ajunan. Tempat-tempat è langngè' ka'dinto terro èrabuina ajunan. Essèna ahli langngè' dâri para nabbhi, dâri para rasul, dâri para malaèkat, kènto padâ ngambhiyâ barokah ngèrabuin ajunan, akadhi sè ampon mamolja ajunan dâ' ka ahli bhumè, torè ahli langngè' terro ngambhiyâ molja kalabân tapangghi bân ajunan. Akhèrra para rabu sè padâ molja, Kanjeng Nabbhi Muhammad ongghâ mangkèn non dâri Masjidil Aqsa kènto ka langngè' kapèng sèttong. Riwayat dâri Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sè ècatet neng sabâgiyân kètab, jarak dâri bhumè ka langngè' kapèng sèttong kènto parjhâlânan 500 taon, Bu. Tebbhella setiap langngè' kènto parjhâlânan 500 taon. Dâri langngè' ka langngè' parjhâlânan 500 taon. Para rabu sè padâ molja. Nah, Kanjeng Nabbhi Muhammad sè ka attas kènto noro' ponapa, nètènè ponapa? Sabâgiyân olama adhâbuwâghi nètènè hèwan buraq ghellâ'. Tapè ta' lumra adhâbu kènto. Sè lumra è kalangan para olama, Kanjeng Nabbhi Muhammad kènto nètènè mi'raj, nètènè andhâ sè ka attas. La sè kodhâ andhân kènto padâ bân andhâ Madhurâ. Padâ bân andhân dân ghulâ bân panjhennengngan, dhing mabecca' ghentèng, ro. La, aro, awa, ro, aro, awa, ta' andhâ, ro, awa, awa. Aro, aro, bâdâ andhâ, ro, ah. Apang-pang duwâ', tè. Padâ bâdâ ghâ'-tèghâ'ân. Bârâmpa ghâ'-tèghâ'ân jârèya? 10. Ma' 10, ma' ta' 11. Ma' 10, ma' ta' pètto'. Ghân ondhâghâ 10, polana Kanjeng Nabbhi Muhammad è malem ka'ènto èpaongghâ'â dâ' ka 10 alam. Alhamdulillah. Èpadâpa'a dâ' ka 10 alam. Alhamdulillah. Dâ' remma carana atèndhâk Kanjeng Nabbhi Muhammad èondhâk panèka? Ponapa padâ bân orèng Madhurâ sè ongghâ ka andhâ atèngka' ka attas? Bhunten, ondhâk sè palèng bâbâ bâdâ è langngè' kapèng sèttong kènto toron ajemput Kanjeng Nabbhi Muhammad. Dhâggi' dhing la dâpa' ka bhumè, pas nongko' Kanjeng Nabbhi Muhammad èondhâk, ondhâghâ panèka sè jhâlân dhibi' ka attas. Alhamdulillah. Pon. Nah, andhâ ka'ènto non, Mi'raj nyamana ka'ènto, ghânèka nyamaè Isra Mi'raj andhâ ka'ènto, mon dân ghulâ bân panjhennengngan, è sèyang arè mangkèn ka'ènto, ngèdinè nèngalè, èrezzekkè'è nèngalè, para rabu sè padâ molja, arè dârin ghântheng, dârin indah, dârin bhâghus, bentuk bân bârnana, arè konca'an, mon dân ghulâ ka'ènto pas èparèngè nèngalè. Arè èkaloppaè bhârâng sè bâdâ è kanganna, èkaloppaè bhârâng sè bâdâ è kacèra, apa polè bhârâng sè bâdâ è budina, dârin lebur, dârin senneng, dârin kobâsa, nèngalè andhâ jârèya. Arèya para rabu sè padâ molja, dhâggi' bhâkal èrezzekkèyaghi dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Dân ghulâ bân panjhennengngan dhâggi' bhâkal èpanèngalana. Amin, Allahumma. Kaulâ ajunan dhâggi' bhâkal èpalèbâdhâ è andhâ ka'ènto. Amin, Allahumma. È bilâ jârèya, è bâkto kaulâ ajunan dhâggi' erroh kalowara dâri jasad, èpakalowara ka bun-embunan, dhing la kalowar ka'ènto, erroh ka'ènto, pas èpanèngalè dâ' ka andhâ, bân èpalèbât ka andhâ ka'ènto, onto' èpaongghâ dâ' ka attas sowarghâ. Amin, Allahumma. Tapè dengan syarat Raudhatul Muta'allimin, sè nèngalana ka andhâ ka'ènto, bân sè lèbâdhâ è andhâ ka'ènto, Raudhatul Muta'allimin è bâkto kalowar erroh dâri jasad, kodhu nyango iman bân, amin, Allahumma. Nah, ka'ènto sabâgiyân kètab dân ghulâ onèng mangkèn. Orèng rè dhing la tabu' ta' aghuli. Dhing la dâdâna ta' aghuli bâkto nyajhâ' nyabâ. La karo karè cangkem, sè jân-onjânan. Arè kenceng mata, socana orèng sè nyajhâ' nyabâ ro, kenceng ajhelling, abâlâit, mancella' ka attas. Dâ' iyâ, kan? Iyâ, bânnya' ta' bânnya'? Serrèng ta' serrèng ngatèla'? Aroncan, encan, andhâ la paddhâng è koncan, Bu. Andhân la paddhâng bâdâ è olon. Dhâddhi sè mancella' ro kèng ngatèla'è andhâ la. Amin, Allahumma. Karna mon rèng mukmin rè erroh èpakalowar ka attas, mon rèng kafir èpakalowar ka bâbâ. Èbhândhingngaghi bi' olama, rèng kafir rèya ècabut nyabâna, èpakalowar nyabâna, bânnè ka jhâlânna, bhândhingnga padâ bân rèng rembi', èparembi' ka colo'na. Jhâ' rèng rembi' ka jhâlânna la èkapatè, serrèng èkapatè, makè ta' èkapatè la kan la ten-kèten, sossa sè rembi'â, kèng dâri ta' empan lebur dâ' ka ana', pagghun èjâ-kajâ makè sakè'. Ta' iyâ, Bu? Ta' iyâ, Bu? Jhâ' ngoca' èngghi mon kè'-lakè'na ta' toman rembi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, para rabu sè padâ molja pon, Kanjeng Nabi Muhammad mangkèn èpadâpa' dâ' langngè' kapèng sèttong, kapèng duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Dhing la dâpa' ka langngè' kapèng pètto' kènto non ghi' èpaongghâ polè Kanjeng Nabi Muhammad dâ' alam sè nomer bâllu', èngghi kènto alam Sidratil Muntaha. Dâri alam Sidratil Muntaha, Kanjeng Nabi Muhammad kènto èpadâpa' dâ' kakonco'an. Dhing la dâpa' ka konco'an Sidratil Muntaha, Kanjeng Nabi Muhammad bânnè namong ngèdhing dâ' ka bâuna sowarghâ. Kanjeng Nabi Muhammad bânnè namong apa? Mèyarsa dâ' ka sowarana sowarghâ. Tapè Kanjeng Nabi Muhammad è bâkto ka'dinto ampon èpanèngalè dâ' ka sowarghâ, bân è bâkto ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad ampon èèdinè maso' dâ' ka dâlem sowarghâ. Alhamdulillah. Sapanèka jhughân non è marèn ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad bânnè namong èpamèreng dâ' ka bâuna naraka, bân èpamèyarsa dâ' ka sowarana naraka, tapè Kanjeng Nabi Muhammad è malem ka'dinto èpanèngalè langsung bi' Ghustè Allah dâ' ka naraka bân parsiyapanna sèksa'an sè èamba'aghi è dâlem naraka onto' moso-mosona Allah dâri rèng kafir bân rèng monafèk bân rèng fasèk, kèng Kanjeng Nabi Muhammad ta' èpamaso' ka dâlem naraka. Apa hikmana Kanjeng Nabi Muhammad rèya èkonca'an ma' la èpaonèng molaè dâri alam dhunnya dâ' ka sowarghâ bân naraka? Apa parlona? Arè kaparlowanna ommat, dhâtè. Kaparlowanna ommat. Artèna dhâggi' dhing la toron ka bâbâ. Arè apa rèng kabhâr? Sowarghâ bân naraka rèya bânnè namong kabhâr dâri Al-Qur'an, kadâ'. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad ka santrèna bân ka dhân kaulâ bân panjhennengngan mangkèn. Kabhâr bâdâna sowarghâ rèya bânnè namong dâri Al-Qur'an, kana'. È malem Mi'raj, engko' èèdinè langsung nèngalè bân maso' ka sowarghâ, èèdinè langsung bân nèngalè dâ' ka naraka. Dhâddhi apa artèna rèya? Kèng nambâ'âna kaimananna ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, jhâ' sowarghâ bân naraka bâdâ. Kèng nambâ'âna kayakinanna ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, jhâ' sowarghâ bân naraka ampon la èsiyappaghi. Mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Kènto hikmah sè partama, paghi' è alam kaghâridhuwân, è alam karoyodhân, è alam kaghimèngan, è alam katako'an, è alam kaghârimèsan, è bâkto èpapolong è padang mahsyar, è kompolan mahsyar, sè jhubâ' alaèn, sè bhâghus alaèn, sè bhâghus bâdâ è naongnga, sè jhubâ' bâdâ è panassa, sè bhâghus jârèya èpanèngalè sowarghâ, sè jhubâ' jârèya naraka anganga è pèngghirra. Naraka anganga è pèngghirra. Nah, è sa'at ka'dissa' para rabu sè padâ molja, arèya apa polè orèng sè kantha abâ'? Nabi bân Rasul, è laènna Kanjeng Nabi Muhammad rè kabhuru kabbhi sè maso'a ka sowarghâ. Kèng sowarghâ ta' bisa èmaso'è. Apa? Labângnga atotop rapet. Arapa? Koncina ghi' bâdâ è padang mahsyar. Sapa koncina sowarghâ? Kanjeng Nabi Muhammad. Arapa ma' ta' dhuli maso' Kanjeng Nabi Muhammad ka sowarghâ jârèya? Ghi' ngantos ommaddhâ tako' cècèr terro bârângkadhâ areng-bhâreng ka dâlem sowarghâ. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, para rabu sè padâ molja, è mahsyar ka'dinto non, sè 124.000 ka'dinto bi' Ghustè Allah èsiyabbhin korsè dâri nor. Nabi bân Rasul sè 124.000 ka'dinto non, èsiyabbhin korsè dâri nor è pèngghirra mahsyar ka'dinto non. Laju rè bâdâ korsè palèng tèngghi, palèng tèra', adâ' orèngnga. Sèttong jârèya adâ' orèngnga. Korsèna sapa jârèya? Korsèna Kanjeng Nabi Muhammad. Dâmma orèngnga? Ta' rabât sè alèngghiyâ, Pa', atèktak nyarè ommaddhâ. Aladhinè ommaddhâ è bâbâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mala adhâbu neng sèttong hadis, "Engko' tako' marèn. Dhing la èpanggil ka sowarghâ, tako' pas karo sèngko' sè èpanggil, tang ommat pas cècèr è budi. Jârèya engko' sè èkarowat." Arèya, Pa', arèya, Pa'. Arèya Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, koncina sowarghâ ghi' bâdâ è mahsyar, bâgiyân para nabi bân para rasul sè ahli sowarghâ ta' bisa maso' ka sowarghâna karna bâng-labângnga ghi' atotop rapet, koncina ghi' sibuk bân ommaddhâ. Sèra koncina sowarghâ? Nabbhi Rasul kaulâ ajunan Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, dâri ka'dinto para rabu sè padâ molja arèya, parlona Kanjeng Nabi Muhammad la èpakennal kaadâ' dâ' ka kennengngan, dâ' ka sennengngan sowarghâ, la èpakennal kaadâ' dâ' ka ghârimèsan naraka. Apa artèna? Ghu'-lagghu'na Kanjeng Nabi Muhammad, malè ta' kabhuru sè maso'a ka sowarghâ, malè ta' ghubâk, malè ta' ketter, malè ta' tako' ngadhebbhi naraka, malè konsentrasi pangghâli'ânna untuk aladhinin Raudhatul Muta'allimin. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Para rabu sè padâ molja, dhing la enga' ka akhèrat, Pa'. Dân kaulâ bân panjhennengngan, non, serrèng mator è ajunna panjhennengngan. Dhâggi' orèng jârèya la padâ kabhuru kabbhi sè maso'a ka sowarghâ dhâri para nabi bân para rasul, apa polè sè laèn. Sapa? Jhâ' rèng makè panggilan ka'ènto. Bânnè pas nok-ngalono', èpanggil rèya. Akhèrra pas bâdâ panggilan, sa-mahsyar jârèya ngèdhing kabbhi, konco. Sè bâdâ è naongnga, sè bâdâ è panassa, sè kafir, sè mu'min, sè munafik, sè fasik, sè saleh, sè bhâghus, arè ngèdhing kabbhi ka siaran, èpakowa monyèn siaran, "Aina Muhammadun wa ummatuh?" È dimma Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad bân ommaddhâ? Ajunan Ghustè Muhammad bân ommaddhâ ajunan ngèrèng samangkèn ampon ngèdhinin kaadâ' ajunan bân ommaddhâ onto' maso' dâ' ka dâlem sowarghâ. La dhing la bâdâ panggilan, Kanjeng Nabi Muhammad bân ommaddhâ, Kanjeng Nabi Muhammad è bâkto alèngghi è korsè dhâri nor sè palèng tèngghi bân palèng tèra', "Fa aqumuh," maka jâgâ sèngko' dhâri korsè jârèya. Korsè nor jârèya bi' engko' èdina'aghi, engko' berangkat ka sowarghâ. "Wa tabi'atni ummati," aghârejjhek noro' bunte' tang ommat bâdâ è tang budi. Sapa jârèya? Insyaallah Raudhatul Muta'allimin. Amin, Allahumma. Karna jârèya sè pas, sè persis bâdâ è budina jârèya bâdâ sèfadhâ, tè. Ta' kor-sokor orèng aghârejjhek noro' bunte'. Sapa? "Wa tabi'atni ummati ghurran muhajjalina min atharil wudu'." Sè bâdâ è tang budi jârèya sè noro' aghârejjhek noro' sèngko' jârèya lakè' bân binè', tang ommat, mowan tèra', tanangnga tèra', cèthagghâ tèra', kopèngnga tèra', sokona tèra', dimma ollè tèra' jârèya lambâ' serrèng èberse'è mowa jârèya kalabân aèng wudu. Arapa ma' ngangghuy aèng wudu? Polana orèng jârèya istiqomah alaksana'aghi bhâjâng sè lèma bâkto. Dhâddhi rèng ajâng-bhâjâng jârèya dhâggi' lakè' bân binè' sè noro' abunte'èn Kanjeng Nabi Muhammad è bâkto beliau èdhika'è ka dâlem sowarghâ. Rèng sè ta' abhâjâng è alam dhunnya cècèr dhâri Kanjeng Nabi Muhammad. Rèng sè ta' abhâjâng è alam dhunnya ta' jhâpo' ka rombonganna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Para rabu sè padâ molja, bi' olama èpessen, torè kaulâ ajunan jhâ' sampè' cècèr du kalè dhâri Kanjeng Nabi Muhammad. Samangkèn ka'ènto dân kaulâ bân panjhennengngan ampon cècèr dâri Kanjeng Nabi Muhammad. Sè ta' cècèr sahabat. Kanjeng Nabi Muhammad sèdhâ, sahabat ka'rowa ampon sèdhâ, noro' bunte'èn Kanjeng Nabi Muhammad. Dân kaulâ bân panjhennengngan ta' toman nèngalè Kanjeng Nabi Muhammad cècèr è alam dhunnya. Pas masa' dân kaulâ bân panjhennengngan è akhèrat dhâggi' ta' nèngalana? Masa' dân kaulâ bân panjhennengngan dhâggi' cècèra du kalè dhâri Kanjeng Nabi Muhammad? Pa', orèng matè kafir, baik jârèya ommat Nabbhi sè kaadâ' otabâ ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sè matè kafir jârèya èpakalowar dhâri kobhur matana è dâlem kabâdâ'ân buta. Dhâddhi ta' nèngalè ka Kanjeng Nabi Muhammad. Arapa rèng kafir jârèya mè' èpakalowar buta? Karna salèrana Kanjeng Nabi Muhammad tamaso' nè'mat sè èamba'aghi è akhèrat. Rèng kafir ampon ètotop dhâri nè'maddhâ Allah, ètotop dhâri rahmaddhâ Allah. Dhâddhi kaulâ ajunan mon ghi' rejekkè nèngalè paghi' è akhèrat, kèng andi' arebbhân kaulâ ajunan apolonga bân Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Kèng tako'en non akadhi Syekh Nawawi Banten, è dâlem kètab Nurul Dhalam, manabi ta' tèkèlor èmot, kènto nerrangngaghi bahwa orèng kalowar dhâri kobhur rè cèthagghâ ta' dhâ-padâ, bâdâ sè cèthak kocèng, bâdâ cèthak ketthang, bâdâ cèthak patè', bâdâ cèthak bâbi. Mon sè salamet pagghun awuto acèthak manossa. Sapa sè cèthak manossa jârèya? Raudhatul Muta'allimin lakè' binè'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Torè, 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 torè. Kènto, jhâ' namong èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Majelis taklim kènto torè sangkollaghi ka na' poto. Kè Hasan Jamal kènto sareng para kèyaè sè nyeppolè, mandhâr ta' berangkadhâ ka akhèrat mon ta' dâlâ bâdâ wakkèlla. Amin, Allahumma. Kènto sè biyasa adhâbu è majelis Raudhatil Muta'allimin, mandhâr ta' mangkadhâ ka akhèrat mon ta' dâlâ bâdâ wakkèlla è alam dhunnya. Amin, Allahumma. Panjhennengngan mandhâr ta' berangkadhâ ka alam kobhur mon ta' dâlâ bâdâ sè awakkèlè panjhennengngan onto' maso' dâ' ka Raudhatul Muta'allimin. Amin, Allahumma. Jhâ' kobâtèr, rèng bhâghus abudhu' bhâghus. Amin, Allahumma. Tapè rèng jhubâ' abudhu' jhubâ'. Amin, Allahumma. Pala bângaseppon lebur dâ' ka èlmo, na' poton lebur dâ' ka èlmo. Amin, Allahumma. Pala bângaseppon lebur dâ' ka ngajhi, na' poton lebur ngajhi. Amin, Allahumma. È dimma bâdâ ana'na ustad ta' tao maca Al-Qur'an? È dimma bâdâ ana'na ustad ta' tao maca Al-Qur'an? Ana'na ustad palèng sakonè' pènter maca Al-Qur'an. Karna emma'na pènter maca Al-Qur'an. Sè terancam ta' tao maca Al-Qur'an, lumran-lumran aro emma'na sè ta' tao maca Al-Qur'an, lumran, lumran, tapè bâdâ emma'na budhu oker, ana'na dhâddhi ustad. Paparèng dâri ajunan Allah Subhanahu, kèng malarat, malarat. Karna poto kènto padâ bân buwâ-buwâ'ân sè ghâgghâr è konca'na rèng bângaseppo. Buwâ rè, Na', mon ghâgghâr ta' jhâu dâri bungkan nèko, wa. Buwâ rè, Na', mon ghâgghâr ta' jhâu dâri bungkan. Apa artèna? Tèngka lakon kacong jhebbhing kaulâ ajunan ta' jhâu dâri tèngka lakon rèng towana. Mon la ta' buluja tèngka lakon rèng towana, pagghun. Mon ta' bâdâ è bâ'iyana, bâdâ è kompoy. Mon ta' bâdâ è kompoy, bâdâ è piyo'. Mon ta' bâdâ è piyo', bâdâ è kerepek sè adâ' kampèngnga sapèna tatangghâ, ro. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Napa rebu sè padâ molja kaèntonon kabâdâ'ân Isra Mi'raj kaènto, hakèkaddhâ ponapa? Bânnè namong èkaandi' Kanjeng Nabi Muhammad moljân, tapè nyerrep dâ' ka ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, tamaso' èkaollè kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ sakadâr hikmah kaènto dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Saèngghâ kaulâ ajunan sadhâjâ along-polong è alam dhunnya kalabân orèng bhâghus, dhâggi' è akhèrat èpakompol kalabân orèng sè bhâghus. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nyo'on pangapora sè bânnya' dâ' ka Kèyaè Abdul Hamid Busiri sakaluwarga. Abdhina tadâ' bâkto polè, somajâ'ân sareng dokter. Kaènto sèyang arè sèyang malem, dân kaulâ ta' bisa mangghi'in dokter kaènto angèng mangkèn kasempadhân sajân kabudi kaènto sajân padat acara, maka è sabâgân maghrib kaènto notop ca'èpon, tako' sampè' gagal polè, dân kaulâ karè asomajâ'ân nyo'on sapora sè bânnya'. Mandhâr moghâ papangghiyân è sèyang arè mangkèn, sanajjân sakonè' pamator dâri abdhina, ponapa sè ècacam dâri abdhina dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè barokah. Dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ, mandhâr moghâ, sanajjân kalowar dâri bulân Rejjeb, bilâ tapangghi polè Isra Mi'raj sampè' tuntas, èjellassaghi niyajjunna panjhennengngan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kèran kaènto sè bisa èatorraghi, akhèr pamator, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. فخذ بيدي إليك ومنك يا رباه، يا غوثا إلى